Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news of today's nature. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。へい。ほな行きましょうか。Today's theme is Deforestation spikes in Brazilian Amazon. 森林破壊がブラジルのアマゾンで急加速と。ジェフ・トレフソンさんです。森林っつったらブラジルですね。熱帯雨林っつったらね、トロピカルなんでしょう。トロピカルフォレストですね。はい。そうですね。一方でこういうですね、熱帯雨林というのは大抵の場合、そういう森林伐採による開発と、隣り合わせにあるわけですわ。大体ね、そういうところで、そんなに土が肥沃かどうかっていうとそんなになんですけども、やっぱりね、例えば牧場にしたりとかそういう感じで使い道はあるんですよね。森じゃなくなったらね、平地になったら。でも森のままだとね、蛇が出るわ何が出るわでもえらいことなんですよ。あんなもん何の資源にもなりやせえへんと思う人も当然いっぱいあるわけです。当たり前ですね。学者さんの話なんかついていけるかと。何が環境資源じゃという。そりゃそうです。そう思う人がおってもおかしいあれ。というわけで、ブラジルはですね、そういう問題といろいろずーっと戦ってきてるわけですわ。木を切るな、あれを切るな、燃やすな、と言ってですね。いや、難しい話ですね。なかなか環境と政治と、あといろいろと。農家やってる人も別に悪気あるわけじゃありませんからね。食っていかなきゃいけません。死んでまいります。っていう話をしようというところです。Okay, let's start. First, I talk about in English and second in Japanese. Okay, let's start. Illegal deforestation is spiking. Has been spiking since 2015 in Brazilian Amazon, and that number is the worst in this 8 years. The satellite data analysis by the Brazil's National Institute for Space Research (INPA) in November 29th. According to the data, from 2015, in August 2015 to July 2016, in this 1 year, about 8,000 square kilometers forest is cleared. That is size is about the Puerto Rico, same Puerto Rico, and this number is 29% increased in last year and 75% increased from 2012. And in this year, in recent trend, the way for escaping from the the legal inspection from the government, and that trick is improving. That trick is improving for escaping from the guilty. Yeah. And before, Brazilian government enforced to the beef or soybean industry to stop the deforestation and drop the speed of deforestation and focus from international government, but that success
impact by the government backlash, political backlash. In 2020, no, 2012, Brazilian Congress relaxed the enforcement of forest protection and also the law for the environment. And at that time, Brazil and the economical slowdown and also the scandal in government, and they have needed the restore of the economy and the interest to the environmental protection is decreasing and decreasing. So, and then in the result, the string ranching or illegal trade reduced the deforestation. The researchers think the Brazilian government's power is decreasing and the speed of the deforestation is increasing and increasing. And so the major power is also started to invest to the illegal deforestation. And on the other, the beef industry we both want to feed a bar. They don't want to feed cattle in the place that is new created forest, new created place. So the beef price is increasing. The beef price is raising. So, and this is not good. This is not a good situation for the Brazilian environmental problem. Not only the Brazilian environmental problem, but also for the Brazilian agriculture. This is a bad effect to Brazil, whole Brazil. はい。ほな日本語でいきましょうか。はい。ですね、違法森林伐採が2015年からどんどんブラジルで増えてると。ここ8年で最悪の数値やと。ブラジルの宇宙研究機構によりますとですね、衛星データの分析によれば、去年1年間というか2015年8月からの1年間で7989平方キロメートル、だいたい8000平方キロメートル、これはだいたいプエルトリコと同じぐらいの大きさらしいんですけども、の森林が燃えまして、燃えたわけじゃない、伐採されました。これは前年から 29%、2012年から 75% 増加した量で、8000平方キロメートルでパーってどれぐらいかって思いつきませんけどね。どれぐらいでしょうね。そうですね、8000平方キロメートル、まあ、とりあえずえらい広い距離やと思っていただければ。ということで、プエルトリコ島ってね、時々聞きますかね、野球とかでね、野球の強いところですけど、自治区なんですけど。まあそうですね。はい。そんなことは置いといて。近年、伐採を行う中で、
刑罰を受けないようにするための工夫がいろいろ増えてきていると。要するに法の網をくぐり抜けているってやつですよね。今までブラジル政府はですね、牛肉業界や大豆業界にですね、伐採をするなと。自分のところでやれと。今のはバマのところでやれと言ってですね、言うてきて、森林の減少を抑えて、国際的にも注目されてきました。評価されてきました。ただ、それがうまいことならなくなったんですが。なんでかというと、ブラジル国会で、政治スキャンダルや景気の後退が問題視されまして、環境保護へ興味が下がっていた。その結果、環境関係の法律が緩和されてしまった。結果として大胆な牧場主やですね、不動産業者がまた伐採を始めてしまったと。ブラジル政府の力は弱くなっている一方ですので、今後もこの伐採のスピードは上がっていくであろうと。そして大手もどんどん参入してくるんじゃないかと言われています。ただ一方で、牛肉業界は新たな伐採された土地では牧畜を行いたがりません。なんでか。牛の肉が売れんからです。伐採されたところでやった肉なんか何も食えるかというですね、偉い環境保護系のそういう意識の高い人々もおるわけでございます。んなとこの肉食えるかと言われたら、そんな肉どんだけ作ったって売れませんわ。それは困ったと。ですから、そんなところで牧畜を行いたがらないわけです。そうなるとですね、わざわざそこに投資したのに誰も使わない土地ばっか増えて土地代はかかるわ、維持費はかかるわやのに、牛肉の作れる量は変わらんということでですね、牛肉の価格が上がってしまう。当たり前ですね。利益出さんといけませんからね。というわけで、これはですね、ブラジルの環境問題というだけではなく、農業にも大きく問題を及ぼしていくことなのではないか。そういうふうに懸念されているということでした。And this video is by Masahiro Memura. Thank you very much for listening. Goodbye.